Oh, Jonas. Hey, this guy. Yho, na guys. Hayi uyinja chili bite. Amadoda. Hayi amadoda azawusibulala sififi. After God, fear man. Uba indoda awuyoyiki, hayi uzawungena engcwabeni mntasekhaya ubhabha. Wena ndinixela uba amadoda afana noJonas apha emhlabeni akhona. UJonas yilaa nto ibizwa ngoba sisifebe sendoda le. Yonke into erongo apha kwesi sitori igama likaJonas belikhona. Imikhuba yonke egiliweyo nje kwesi sitori igilwe ngubani? Ingagilwanga nguJonas. Episode ne-episode mani uthi xa usathi hayi ngoku noko igilile imikhuba enough, noko sizawukhruza nicely ngoku isitori side siyophela phi. Isigaxa futhi isigaxa sawuphinda sivele esinye, izigaxa zakhe ziyimiliyoni nje. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Welcome to The Polygamist ephume over the weekend. I-new series eboniswa ku-Netflix currently ine-episode eziyi-22. Ilizwe lonke ke lithetha ngayi-Polygamist. Ndike ndabona nomntu waseNew York owenze i-review ebengawuvali umlomo. That's how nice this series is. Sivula ngoJonas. Kukho uJonas apha. uJonas ngungqesta waseKasi. Utshatile kuJonas, utshate noJoyce. Badibana back eyunivesithi, bane-20 years yonke betshatile. Umntu otshatileyo kuzawuyazi uba emtshatweni i-20 years aninayigqiba nje zingekho ii-ups and downs. Ziba khona ii-ups and downs emtshatweni. I-cheating here and there iba khona, ukuxoka here and then iba khona, but yonke le nto niyaziyo yenzeka emtshatweni. Nakulo ke umtshato kaJoyce noJoe iyenzeka, but apha yenzeka times 100. Intombi yokuqala esiboniswa yona uJoe watshita nayo nguMatima. Basebenza bonke uMatima. Nguye kuMatima ozilahleleyo kuJoe. uJoe yena khange azekwe nguMatima oze kuJoe. uMatima ebethandana nobrada kaJoe, but wabona uba ufisha omkhulu nankuya nguJoe. Wadampa ubrada kaJoe waya kuJoe. Bayajola kuMatima noJoe and then ba-end up befumana ama-twins. And then batshatane after that uMatima abe ngu-second wife. Uyamuva kuJoe wethu, umuvela ku-Elsie. uElsie ngunkosikazi kabrada wakhe. Ubrada wakhe lo ebejola noMatima, uMatima lo u-end up ethathwa nguye uJoe. Uyafika uJoe wethu ulala naye kuElsie lo mfazi kabrada wakhe. Hayi sisathi samangela uba njani Joe, ulala njani nomfazi kabrada wakho, uyenza njani into enje? Kanti all along ayingomfazi kabrada lo, ngumfazi wakhe yena Joe. Into na ufihliwe kuJoyce. Kudala batshata, banayo nalo 20 years, batshata around the same time. Nje uJoe noJoyce bene-20 years, I think bona uJoe noElsie bana-19 mhlawumbi xa senza umzekelo. But yena uElsie into edifferent ngayo ufihliwe kuJoyce. uElsie the whole family unayo nomntana kulo mtshato, ufihliwe naye, uvumela ufihlwa all these years. Warekruta nabantwana bakhe uba nabo mabavume bafihlwe. Kwarekruthwa nobrata uba maka-acte as if ungumyeni kaElsie. Imomishi nje enkulu elapha. Hayi Joe, I mean how do you hide the whole wife? The whole wife nabantwana ubafihla njani? You'll think xa sewule ulapha kuthi hayi noko izigaqa ziphelile ngoku, ziphumile enough, asinawuphinda ayikho enye into esinophinda siyive ngoku. Azikho ezinye iziguruguru asazifihlileyo. uJoe kuphi lapho? nguJoe Gomora lona. Nanko ke yolala noLindani. uLindani ngofriend womntana wakhe. Undibuza uba ke lo Lindani ungakanani. Kuthiwa lo Lindani ukhulele apho, uqala ukuza apha enoma-8 years. Umntana okhulela apha phambi kwakhe uJoe embona jikijiki ulala naye. Ifike nini into yoba ngumfazi ngoku ukhulile? Yho hayi Joe, yho hayi lena oko bendikhuza ndime ngeenyawo. Ebekhe wayiqala nje from episode 1 awuzukwazi uyiyeka. Uzawufuna uyibukela yonke iyophela, awuzukwazi ubukela episode 1 2 uthi hayi ndizawuphinda ndibuye ngenye imini. Uyaphosisa, uzayifuna yonke. Mani uyibukela guys le Polygamist. One thing I can promise you, xa uyibukele uza kumzonda uJoe. Le yayigayi uzamzonda.
Mna bendiredi uba uJoyce makavele aqede ngayo nje uJoe esombhaqa esibhedlele noMatima, kanti unamawele, umithise uMatima amawele emveni koba ebempromisile uJoyce wathi uhlukene noMatima, into yabo bayikhanselile. Kanti bona badisayide ukwenza umshoshaphantsi. Andizazi izigaxa ezilapha kule series. Episode ne-episode sisigaxa after isigaxa. Usathi hayi mani yonke into ndiyibonile, ayikho into ezawuphinda yenziwe nguJonas. Noko kudala imhlukumeza uJoy. Uyadlala kuGomora, uyadlala yonke into uyayenza, ayikho into angayenziyo, uhlukumeza more. Polygamist was the best series eshutwe apha ekhaya. I feel kwilevel yeHollywood indlela le yenziwe ngayo, and ii-actors yho banikeze their best shem. They gave their best, ii-actors wonke umntu ebelapha. I-production team nje into abayenzileyo kuhle, ikwi-high quality ividiyo yabo. And uSidumo Mtshali ulo unguJoe, yho shem, he gave life to this series. Uyi-actile indawo yakhe. uGugu Gumede lo nguJoyce uzamzonda naye, umbuze uba uhlelele ntoni, uzamshawuta umkhwazi uba uhlelele ntoni, uphinde umthande futhi. Yho, unentliziyo shem kwesi story. Umtshato wakhe ubambe ngamazinyo, lo mtshato wakhe ufana nentaka kayibamba amantshontsho wawo, ubambe ngamazinyo. Lo mtshato kaJoyce uyadinga nje uba ube ne-ashwagandha ebhekini, ungezi nje uwedwa, otherwise ungaquleka apho. Uyenzile shem uJonas imomishi phezu kwentloko kaJoyce. UNothanda umenzile. Yeyi hayi, wonke umfazi ufanele athandaze, angadibani noJonas apha ebomini, angakalingi. Yilaa nto ibizwa ngoba ngu-bulldog leyana, straight. Ipheni ke bendiyifila for abantwana bakaJoyce. Yho hayi, aba bantwana bethunana, I felt bahlukumezeka le nto yenziwa ngabazali, and bazawukhula benesilonda, ibiseyiqala ubonisa kulo inkwenkwe umntana. And mna into endiyifundileyo kwesi story is to always choose yourself, guys. Abantu abaninzi bayahlala emtshatweni, uhlala i-20 years yonke uthi uhlelele abantwana. uJoyce yena ebehlelele esithi le ndoda uyakhile, that's why ehleli, ngoba uyakhile le ndoda. And also ebesoyika abantu bazothini, ebehlelela amehlo abantu. Understand Joyce uba izinto ungazihlalela ezo. Yho hayi, mntasekhaya, ade axolele uyocenga isayitshiki, uba isayitshiki mayihambe, mayibe yiyo eyeka indoda yakhe. Yho, wena unokwazi uyiyeka ke xa sengafuni uyiyeka loo sayitshiki, uthi uyibhaqe ingafuni uyiyeka. And ke loo sayitshiki leyo izinzile shema iindawo, i-willing ukulala na uJoe isuku teta, isenezitishi, i-willing ukwenza yonke into, ngoba kaloku ifuna ntoni? I-nice things akazifuni, ufuna uzisebenzela, ufuna ungena entweni angayazi. Ambanozibukelela guys, ambanozibukelela kuNetflix The Polygamist, angekhe uzisole. Yho, into ebumnandi obula. Series ke kuthiwa i-based encwadini ebhalwe nguSue Nyathi waseZimbabwe, incwadi yakhona The Polygamist. Beke ndabona ke kwii-reviews abantu bereviewa, abantu esebeyifundile incwadi, bathi incwadi i-worse than esi story. Hayi bethunana, i-worse njani? Ikhona into e-worse ukudlula le nto esigqibo uyibukela? Bathi incwadi i-worse yona, uJoe kuthi ulala nayo yonke into edlula kuye, uyalala nje nayo kuzi-secretary zakhe, kuzi-reception, kuzintoni. Hayi ke mna ke ndifuna incwadi ngoku khe ndizibukelele, khe ndizifundele, sorry. Ndifuna incwadi ngoku mna khe ndizifundele yona xa kuthiwa i-worse. Ingaba worse kule nto esigqibo uyibukela nje ibe imilomo isetsolo kukhuza, because oko mna bendikhuza. Hayi bethunana, le Polygamist, and iyatraumatiza. Iza kushiya ukwitrauma nje ungazazi, uza kushiya ukhangela izinto ongazaziyo, uhamba ufuna uba ngelaa xesha ubuye endaweni ethile waze wathini, uzibone sowubuza imibuzo nawo ongayaziyo. Uzawuzibona ugodola apha kodwa kuyatshisa. Uzazibona uyidetective kweyakho i-relationship ngenxa yale nto yenziwe nguJoe. Aba bafazi bakhe banintsi negquba labantwana bakhe. Yho hayi, ayikho into ekuthiwa nguJoe. Hayi, uJoe makatshiswe, makatshiswe uJoe.
wazanywa nakwipoyzini ngunkosikazi wakhe wasinda. Ndathi uyawuhlala usinda katindini. Yho ha-e, hambani uzibukelela guys, sibuye sincokoleni. Okay, mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if it's the first time coming across this channel. Until next time, bye bye for now.